السلام حبيباتي. Aujourd'hui اليوم غادي نصوبو شي طاجين صغير ديال بالسردين والبطاطا والفلفله، فلفله حمراء وخضراء. غادي نبدا بالمقادير. Donc عندي فلفله حمراء وحده، نص كيلو ديال البطاطا غير صغيره، فلفله خضراء، كيلو ديال السردين راني عندي منقي ومغسول، ثلاثة د البصلات صغيورين، وشوية القزبر ومعدنوس. غنزيدو عليها معلقه ديال السكنجبير، شوية معلقه ديال الكمون، معلقه ديال صغيره، معلقه صغيرة ديال السكنجبير، معلقه شوية صغيرة ديال الفلفله حمراء، معلقه صغيرة ديال الملح، معلقه صغيرة ديال الكمون، معلقه صغيرة ديال الابزار. كيعجبني ندير السكنجبير، après كل واحد يدير اللي بغا. اخر وها فاش غادي نطيب هاد الطويجنات، غادي ندير فيهم شوية ديال الزيت ونحط فيهم المقادير اللي عندي. Voilà, alors bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je vais faire, on va dire, des petits tagines, moyens tagines, avec des pommes de terre, des sardines et des légumes. Alors, pour les ingrédients, il faut un poivron rouge, un poivron vert, 500 g de pommes de terre, ce sont les toutes petites pommes de terre, trois petits oignons, on n'est pas obligé de mettre des oignons, moi j'aime bien donc je mets des oignons, 1 kg de sardines que j'ai nettoyé et lavé et enlevé bien entendu les arêtes. Quant aux épices, je vais mettre une cuillère à café, une petite cuillère à café de gingembre, une petite cuillère à café de paprika, une petite cuillère à café de cumin, une petite cuillère à café de sel, une petite cuillère à café, pardon, de poivre, ainsi que du persil et de l'ail, une persil coriandre. Alors je ne sais pas si j'ai mentionné l'ail, bon, si c'est pas le cas, je le mentionne, je remets une petite cuillère. Voilà, donc là je vais passer à l'étape suivante. Voilà البنات، دابا غندير شوية ديال الزيت باش نحط المقادير ديالي، نشعل عليهم العافيه. نقص عليهم شي شوية ونبداو نحطو. نسيت البنات ما قلت لكمش، راني مطيشه ما نسيت ما قلت لكمش في الاول، قطعت جوج مطيشات غادي نديرهم في القاع ديال الطاجين. بسم الله. نديرهم في القاع ديال الطاجين باش يطلق الماء ديالهم. Voilà les filles, voilà tout le monde. Donc j'ai mis un peu d'huile dans le fond de mes tagines. J'ai mis les tomates, c'est vrai que j'ai oublié de vous le dire au début. J'ai mis l'équivalent de deux grosses tomates. Ensuite, je vais mettre mes oignons. Vous me direz que dans un tagine de poisson, on met pas d'oignons, forcément. Il y en a qui en mettent, d'autres pas. Mais c'est, je pense, un peu meilleur, c'est meilleur. Mais bon, chacun fait comme il veut, comme il pense, comme il aime. On n'est pas obligé de répéter les mêmes choses que ce que je fais. Voilà, moi c'est quelque chose que j'aime mettre, donc je mets mes oignons. Voilà. البنات، درت البصله و درت البصله. دابا غادي ندير البطاطا. ندير بطاطا. Voilà, alors j'ai mis les pommes de terre au-dessus des oignons. Ensuite, je vais passer, hop, voilà. J'ai mis du pomme de terre, comme je vous disais, et je vais passer au reste. Là, je vais commencer à mettre, je vais mettre les épices. Les épices. On va commencer. Je commence par un petit peu de poivre. Moi, j'en mets à peu près, allez, une cuillère, une grande cuillère, une petite cuillère, bien pleine. Voilà. Un petit peu de gingembre, c'est pareil. Il y en a qui mettent du gingembre, d'autres pas. ندير شويه ديال الابزار، معلقه ديال الابزار، معلقه ديال السكنجبير. كاين اللي كيديرها وكاين اللي ما كيديرهمش، كل واحد يدير اللي بغا. شويه الكمون، عزيز عليا الكمون، كيعجبني. Voilà, هنايا معلقه معلقه. Je mets un peu de cumin, une petite cuillère toujours, comme je vous disais, une petite cuillère de cumin. C'est vrai que j'adore le cumin, donc je me permets d'en mettre un peu plus. Une petite pincée de sel, une demi-cuillère à café, pas trop. Pas que ça soit trop salé. Voilà, une demi-cuillère à café de sel. Je vais mettre du paprika. Voilà. Hop. Du paprika. Je reviens, les filles. J'ai oublié quelque chose. Avoir le sopalin, oups, à portée de main. Voilà. Voilà. Je n'ai pas oublié l'ail que je vais mettre. البنات راني غادي ندير الثوم، غندير معلقه حيت كيبغي الثوم، وراني ما كنديرش بزاف، لا يمكن درت معلقه صغيره ديال الثوم، معلقه ديال قزبر معدنوس، une cuillère d'ail et une petite cuillère aussi de persil, coriandre. Voilà, ça, c'est les épices. On va accélérer un petit peu, on va mettre un peu plus de feu. Je vais mettre un demi-verre on va mettre pour mouiller un petit peu d'eau pour faire cuire justement les pommes de terre, tout ce qui en suit. غندير واحد الكاس د الماء باش نفزكو، باش تكون la sauce. راه مطيشه والبصله كيطلقوا الماء ديالهم. Voilà. Donc j'ai mis un verre d'eau dans chaque petite tajine. Vous savez, comme vous devez le savoir, la tomate et les oignons ont tendance à lâcher leur propre eau. Voilà. Donc on fait comme ça. Là. Voilà. Je vais rajouter un petit peu, un dixième d'eau, voilà. Je vais rajouter un petit peu. Ensuite, je vais mettre mes sardines. On va les mettre comme ça, dans ce sens-là. Comme je vous disais, il n'y a pas d'arête. J'ai tout enlevé. Vous me direz, je ne mets pas d'épices ou autre sur le poisson. Mais quand ça va bien bouillir, enfin ça va bouillir, on va dire, les épices vont remonter. La sauce va remonter sur le poisson, ce qui fait que ça va les assaisonner. Voilà. Donc on continue sur le second. دابا البنات غنحط الحوت ديالي السردين، راه منقي، راكم عارفين كتنقيوه وتغسلوه وتحيدوا له الشوك باش ولا بغاو الوليدات ياكلوه ما يخافوش من الشوك. Hop. ونزيد نعمر. دابا البنات كذلك ندير شوية د الفلفله. Voilà les filles, donc j'ai mis mes sardines. Maintenant je vais mettre mes poivrons pour la déco. Vous intercalez un jaune, un vert ou un rouge, pardon, un vert. Après, si vous avez du jaune, vous mettez du jaune. Comme je vous disais, vous faites en fonction de ce que vous aimez et les couleurs que vous voulez. Voilà, donc voilà. On continue sur celui-ci. البنات كندير الفلفله ديالي. Voilà, ندير واحد، ندير حمراء خضراء حمراء خضراء، حنا غاديين. Voilà, moi j'ai mis l'équivalent de 2 poivrons. 2 poivrons, mais je pense que vous aurez avec un demi poivron. Si c'est des petits tagines, vous mettez un demi poivron vert, un demi poivron rouge. Ça vous suffira largement. Voilà. Donc moi j'ai fait comme ça. Et voilà. Donc on va laisser cuire tranquillement. Sur celui-ci, j'ai pas mis trop de poivrons ni de... Bon, parce que les enfants, ils aiment les légumes, mais on va dire pas trop. البنات انا درت الفلفله خضراء وحمراء، وفي الاول ما درتش بزاف ديال الفلفله خضراء، الوليدات ما كيبغيو بطاطا احسن الفلفله. Donc درت شوية هذا. ولا كان عندكم طاجينات صغار ولا moyen بحال هادو، ديروا غير نص فلفله حمراء ونص فلفله خضراء. دابا غادي نخليوهم يطيبوا، غنغطيوهم ونخليوهم يطيبوا على خاطرهم. البنات نسيت ما قلت لكم قبيلة، راني نسيت ما درتش ال citron، عاد درت دابا عاد ال citron. درت جوج ديال الطروفه ديال الصلصه في كل طاجين. هما. Alors voilà, j'ai oublié de vous dire que j'ai rajouté du citron, c'est primordial, hein, le poisson c'est le citron. Donc j'ai mis 2 tranches dans chaque tagine. Je vous dis à tout à l'heure une fois que la cuisson sera terminée. نقول لكم في هاد الساعة، نخليكم في هاد الساعة حتى يطيب الطاجين ونرجع لعندكم. Donc voilà, après cuisson, au bout d'une petite demi-heure, ça, c'est assez rapide, hein, les pommes de terre ça cuit vite, le poisson pareil. Donc les plats sont prêts. Avec ça, j'ai fait une petite salade, un accompagnement, salade verte, tomate, oignon, quelques poivrons verts et rouges qui me restaient. Et j'ai fait du pain frais aussi pour accompagner nos tagines. البنات أخيرا ها هما طابو، طيبت معاهم، ها هما طابو، ها الأول ها الثاني، ودرت غير شلاضة خفيفة، شلاضة بالخس ومطيشة والبصلة، وديك كانت بقات لي الفلفلة خضراء وحمراء ودرتها معاهم، وطيبت معاهم عاود شي خبزات شي طلوعات. نقول لكم في هاد الساعة لا يعاونكم، وما تنساوش لايكي ولا بارطاجيو مع العائلة، مع العائلة، مع الصحاب، ولا عجب باش تشجعوني و باش ندير d'autres vidéos. شكرا ولا يعاونكم. Voilà tout le monde, donc sur ce, c'est notre repas de midi, donc j'espère que vous allez aimer, que vous allez pouvoir partager ou liker et me laisser des commentaires. Je vous dis à très bientôt et un bon appétit.